fáilt adamh gan áirid a gin teachcinsa agus an teachcin sin go bhí blianaad Staing Taigheadais a dul ar a Gàidhealtachd as na hiileann ar an scíd an dùthchail an an Alpa. Agus ha Patrick Mhanifesto agus Kirsty Nicole agus bíad siad a bliana na Coimhearsnach againn iad a chuspar seo. Ach an táiseach canna mídíadach i dtíos choimhearsnachdan agus cosánna sin in sás as na háirid an seo. So mana bhí sviasagah sé buin cáiteach an náisiúnta na misneach sin is trí is lé na Ghàidhlig ach cuideach as lé cearnsnachcan na Ghàidhlig. Agus sin na fiochanní mátha go háist iad mar a Ghàidhlig agus thuúlad a bhuaidh ar a Ghàidhlig cuideach ceantaí cearnsnachcan Seasmhach ar a Gàidhealtachd fer bhfuil Ghàidhlig ann fer bhfuil duine go bliain. Is mar sin misneach i gimmearst ar san luchláirst agus cearnsnachcan na Ghàidhlig mar farscht i gimmearst in na sléithe ar san cearsta sóisialta agus aireannach go agus bhí siad a nachcaig san stré seo agus na cuspairean iad an bhí sin na bliain. So tíadach an táiseach síoch súil a thuirtí na dealamhann seo a dhíist seo in hiileann scíanach agus chi sibh a difid iad in áireamh fhuaidh an nachcítíag daichead sa hún sin na smóna 5,000 fudach ann agus an a davíle is an díag sias go mód go 10,000 nó chóirsteide sin agus go fáiseach an nachcítíag daichead sa hún ag an áireamh dí luchláirst na Ghàidhlig san nílan a ní a bheith ag ciad as a chiad ach an a davíle sa hún díag sias nó chóirsteid 10,000 as a chiad. A thuh tighinn na áireamhann seo ceann oficail mar go big tighinn ban tighinn a chládaigte mar áite an fudaigh so chaneal sin na bliain tighinn a níos toghtaigh nó tíreach den ládaigh. Seo tighinn a fallú agus na áireamhann a thuh dàrna tighinn agus Airbnb go folaseach achar duibh measig cearst cuimseach dhéanamh iad na áireamhann sin agus go dead mar a hí sin as na scíireann as na hiileann siad bí na áireamhann seo ag gcathair chud commód a réir cavéilú as na hiileann as an nílan scíanach so scíireann mar exemplar na Gàidhlig ar páistin nílan for an bí na áireamhann seo fada na sáirste. Na hiileann siad tíadach Car cabach is mar a hachas nílan scíanach an slúg ar a fhuaidh ar a gáil sias go 10,000 agus a dhíist sin ar a gáil fó an iad a bheith ciad as a chiad go lechiad as a chiad dí luchláirst. Scéalach car cabach a barach tighinn fallú ann agus go leor dàrna tighinn agus bhuairsmí bhí scíireann an a leolas far nachal an áireamh sin idir cho áirst agus scíireann mar exemplar na Gàidhlig fer a bhfuil na saiscid daichead as a chiad dúine na tighinn na cuiste na scíireann den dàrna tighinn. Agus maní sin commas idir na scíireann agus na hiileann faro hí sibh chomórs a chúisné rathir a go siid ach deireadh cúchlach mar go beag an an 8,000 agus lechiad 8,000 fudach ann agus nó sin suas 10,000 an davíle sa hundíag agus tronám siid cuideach iad an cean agus an chumol a gcíad go Seasmhach. So díadach ar san began a min triplet go sána te seo san nílan scíanach plísin den tighinn bhuailsach chéin áirst. Fiús me sé lárach a han in iad a bheith a peag táid fiús mas tá sé ciú blianaid cosca sin an lúb taghadh. Na plísin go trích stéite iad luach a san taigh mar taigh ar bháil
chanéiliad idir a ruchgahug luach a hans an tighinn ach an luach a bhíagán na bidh chumasach an taigh a leiclamach in rá. Agus mar sin na ha san fidach an ha peg fad bharach na ha na siach an taigh Leis agus chahí commas agad an taigh a leiclamach mar go big so ha mariki is fad gamas is cenach mar investment dúine ha commasach taigh a leiclamach I bhall agus mar sin dàrna taghadh. Is hí siad gematríc an na chanasiad na bhálaigh an seo, agus chuine mí cudromach ginte na daine ha réich taghadh seo a sin na machid an system agus na réalta mar chóirstead siad agus hiic sin chuine sin. Ach gematríc bíad a bríonad chomód sa ha na taghadh seo a freigarst investment dàrna taghadh le bís breachcist agus uirta sin. Ha tripod sketchach gans na hilen a huv mar ha developers luch toggle mar ha a toggle hen agus fer an biad John nach hen a hakkel hi se be ditach le seo san taisbeanaidh ein commission fer na halpa agus a machid pri cosca sin toggle in commas proheid je viet a rest agus prís na talhain agus hí sibh go bhfuil fatanas nas éifigh a thuh proid gan na company a bhí tackle as na boute high an a scíad an imimech mar sé tena na model in a cleachgur in an alpa san taghadh a hagal chanéala díide I freigarst idir seo chanéaliad freigar a chiidead gus taghadais a hahain de bhéin an a scíad an imimech. Dé ha tachart a thuh seo policy agus máin bheit hiúngaid bheit rialtas na halpa mecha system visa san Ghàidhlig go seo agus chur sin feadh cemicínteach iad go leodain a bríne triplet nach ann chané nach daine sanfridach iad Gàidhealtachd sé nach commasach go sin dhéanamh agus a bhí bríne daine thirstaisteach fu hadis agus visa Albannach a thirstaibh gus an bí commasach go tína gudach ans na hilenin ag chearstán sa ha duineág a ha fidach seo a géirí bhí fidach seo ag agars an áchaid agus san tiidig gun commasach go sin dhéanamh mar sin ha kitchen na policy ha de mollig dolas aigeig nó chanéala de thirst fannéad na ha tacharst agus hí sibh as kitchen na dealhanna seo mar a ha de bríonad iad a Gàidhealtachd mar áte románsach fiochan bhí thirstead is daine tína lonaín agus áte mar sin agus a sealtain jaibh mar na dhéimhú seo agus sin léimh gaisan ag bhfuil nerigid a cheannachach taghadh ilin ach ag chearstán chanéal daine a fiochan commas a thirste gaigrí a chai an hakkel ans na hilen go bí commas achgus in dé a fidach an son sin chavig kníannig sloi ide a tacharst chavig ide go donna. Kitchen a policy ni a haag réaltas na Alpa Party Nationalta a bríonad go tríchnid a ha seo a nach agus na méanan sé in negarsta dhéhú gombiad a tuggal barach taghadh ach chanéirín de réaltas a bí go leor hen a hagal ans na scíad an imimech a bhíh a tí an náte in neoin a ha a fallhas a bheitachí gus a bhín an dàrna taghadh agus is bhall mar sin get ha cudromach gombiad a tuggal taghadh agus ha sin a dhí chané fuascail go ham a ha manineach gosáit na bhí sé a fall a dhíist chud na taghadh siad a héid an hagal diad sin a fall a bheitach goteach san ámiteach mar sin policy agus smachcachuig councilchuig mo chuirstead seo a dhí a bhealach go díadach taghadh Kuteach na skemmichen a ha ag réaltas na halpa lehéid left a ha gamasid taigheadais againn chanéaliad thirst fannéad mar a ha
can ma ha cuid gan na tíineisteach go scíide imach agus gach go man ha sé an jifid luch an tethe a ha sanadis tethe ha gínte go hofficail té luch an san tai agus na ha dúine Johnach peg a han agus ma ha agad sa bhancin man ha commas agah agad a bharach go feig hada siad a fríd agus mar sin hanna scéimecinn siad chanealiad a tart commas do gúine ága a bhíon cuairtais le daine hiige a scíide agus caú go leoidin na scéimecinn siad bíad tíadach a chud plís in áir de dhíist ma ha taice chuidigan ar a thirst do gúine bí daine tíadach deannach 5,000 nó 10,000 a bharach go feig gus taghadh caú. So cuid na scéimecinn seo chanealiad I gal vision triplet ernio a thirst fuascail ga. Ha mar a sáis sin ceann éidearg an an alpa a thuh jesped a thuh cáirigh mar chóirstead a chuspar seo. Ha nuamas a dul sa chumnaí agus páirtín politicach a bríon in fuascailíon ha ridden náisianta ann mar plí siad taghinn sa chumnaí díreach san Seasmhach ha bríonid cís Còir le rid a had a bríonid an alpa goteach Plaid Cymru a fiochan ní sin in nearstach go mór goteach aineach go bhfuil leis loopholes ann agus gan féimid a bharach go dtíad a chís na chud taghinn gan féimid cead le mo chóirstead siad agus mar a bhíos cuid sin na taghinn a glóstad go gníomhachas an seach dàrna taghinn mar go beidh gus cís an Còir le heachnach. Agus cís fan na policy in ag Plaid Cymru agus ha barach siad ann leis ach ha dratigach had a bríon is fuascailíon had a bhainneach go ré na smó na ddíreach barach taghadh a hí go féimid cead lugan agus loopholes agus císin agus cuideach beagin na saide ar fallbhóin an na Zéala nua ha iad an iad casca chud daine nachil a frudach an na Zéala nua bh bhí ceannach taghinn mar siad chanealaí a legal I daine ddíreach dàrna taigh a cheannach an na Zéala nua. Go bhís na saiscádaine an alpa seo na commas an na Haagdaine an na Jersey taigh a cheannach an san Nniulan. Ha did residential status áirseachad ha a míneach cóir ar bhil sin na bhuaidh agus cedachach go taigh againn an san Nniulan. Mar sin ha rialta mo chóirt Taigheadais a gas chud an sás chanéad nach fuascail agam ha fuascailíon ann had an gníomh an an áte gníomh fiús go má feascáilín sa riach chóníte. An assassin ha Lake District iad an bhainneach go an duligad a seo ann a bríon cuiste na triplet in a ha bhuaidh go Ghàidhealtachd cuideach mar siad chané rid a ha gusáirite mar déine in an alpa a seo sé triplet a ha bhuaidh go scíad an dùthchail ach sé dé sin deannach dèanamh gus déna cínteach go bhfuil suúil cudromach do bhéine ha fudachas na scíad an seo agus cuideach commas ag cuid a bhí tíineisteach ann tína dúthach ann ar neamh tíon gus ar suairhhains written. So ha local occupancy clauses had sin an gníomh in the Lake District. So bríon ceannach taghinn agus a chud rialta mar seo ada taghinn had in Còir chug fiús na sé rialtas na alpa a dhéanaigh na taghinn a ceannach clás seo a chud dua agus an nuair sin an reich go díist ach do gúine ha fudachas na scíadan agus ha a léhéid an sás an alpa go iad rural housing burdens ha a sin ann ha commas ag rural housing Scotland san léhéid láirichin a réich le rural housing burden a gínsút dé ha commasach dhéanamh leis an talamh agus an nuair le taghinn mar sin ha commasach
rialtain go maith teann a chur Taigheadais tighinn leis go de cluinnidh tú go maith tríoc iad a chuspar seo go ré mar agad phríomhaideach a ann agus chaneal commas ag rialtas na hallpa go sás ann, but had an sás ann agus ha commasach go fad a bharach in dhéanamh gus Coimhearsnachdan ans de scíd an dùthchail taghinn ain sé díadach scéimic an léhéid rural housing importance ach nes móa nes arsíine. Kitchen written ha misnach molog smach go taghinn Saudi díadach a bhí céad i tuarasach ha bhuaidh go ann ha chluinnidh a tuig sin go raibh bhuaidh go ann go bhfuil duine tíine seo agus éige de chosc ach féime déanana cínteach go bhfuil carm againn go bhfuil na scídann seo beag agus seasmhach agus mar sin céad i rialtain smach go cíim an chlórstéad. Gan ann gus casca chuir tuarasach ach san déanana cínteach go bhfuil bhuaidh go ann go duine ha fuireach an snílann agus goteach go bhfuil Coimhearsnachdan seasmhach beag fan tic duine suirmhain. Agus go fólaseach barach Taigheadais hóseilta ach de scíd an dùthchail tripleid mhór i Ghàidhealtachd go raibh scíd a chomór a ann agus cuide an hallódaigh taigh ceann an thaisbeanaidh ar neo ina scíde ina nuis an grimnaí. Ma haid a géadí fuireach fad a bhiliad sa scíide sin hain ha chans ma chudasiad an enam isteach go scéime Taigheadais gin téitin chud go gan gráte go maith fad ar fallamh ar a Ghàidhealtachd. Mar sin ha rialtanach go bhfuil scéimicin táirst fannéad go bhfuil duine fuireach go maith scapte an bailtain go maith beag agus mar sin had féimach i taigh aon fer a bhiliad is chanán díadach an na seornaigh ar neo porstúigh. A bharach gid na póilín ag misneach ha Rural Housing Scotland a héalta Mhanifesto Eilseachug a ha ládas a chéin láidir agus ha déich málaíon achgus an is written a bheith fuascail i seo. Cuidú amach éith collective self-builds stácha go blintin edition to this other kitchen and dine a dúirt amid taghinn a hagel dúach na Ghàidhlig hain seach mar agad nas arsín. Agus ha midíach póilín na Gà a chud is seo ach bhain you've céad i seo i a Mhanifesto ag Rural Housing Scotland. So National Land Bank, so bank a bhíh ceannach bhuaidhinn a bhíh ceannach hen agus an nuair sin gan dar seachad gan réich díist de ruine ha fuireach an scíann léid sin a bhíh ládas a chéin féimeáil díobh na dáin achgus an gus críoch a churéid smach a chumúil dàrna taghinn agus scéimicin gus taghinn fallú taghinn ban a thaisbeanadh i cleachcaig. So ha mi nistal do lekker le Patrick with the gnaam and himmer Nickerson and an nation to a gasage I guess Ghàidhlig nation. So Patrick Taigheadais ha ma dalav I guess mín ha farsin ein woord an hen I guess as a noorskelig an hen hoorstun himmersten akumse ach gitara heen a haramítidrum heen a grún de neist sasan I guess maar zijn die niet meer do join stoch ach nimmerste wek in nudi agus an noorsin die goedste smoindin het wiakum onnoorsin ach ai va nu soorse seehug boelig het torakin agus na kani en wakin la karatin an an neist staunrig se hai va steinge de vi faas ach holose ik lieg niet hier glasig, agus diach aan de brupig natuurlijk, wat ptieschen kan boek zoals agus taghinn die gevallen van clever, agus maar zijn ruinje sint die dag lichte de schrijven geloose gaag, agus hoe sint die dag kun je te pikken in dus doe voorhoedjach ge a eerst ach a elenjen agus Ghàidhealtachd kuidach, agus ha
Was sin málaigh unrút gosáinite an hain agus sé sin go beh hiad chom I thos do gáidhrí nó muide an láte I cuid a hain nó dregat I bharaci oscailte. Neist, bhan sin ba lítead chaie as na néachgan agus híisiú as an nágúileach mar a chaie do grúnd gan pépid an néach agus go déú chaie núl hawl ha chuan agus fa Wall Street Journal ga hógáil agus as an taring is diach mar a marstin an hain New Zealand a chuideach skiden an Maine as an Staten agus an Canada agus mar a bhain differrúten a taghadh na hurúten a taghadh an differátehan I dói glasig agus dúliatas a bheit sin a fácal is na skiden dùthchail agus mar is an pléir a chumraí an na hain a chanan agus a dúlchas an na hain. Neist, hoe sin los an karm pdín die carle nelein agus die bhuaidh taigheadais an na héleinen an na heo. So sin féamal agus chatrin sin búlach bedín die minister taigheadais íteid ach va hula dunne karan I céad dit cach chéile gun gáil de se Staing Taigheadais. Agus mar sin ha miswinning go de gimsi sin gedéku go fémer tar varach glóset van ides áste van na rialtas agus van na hasan a geltin. Rútas mór me goite a hannig meachchas a líchtirakinn sé go dispet haar farti as sa Parliament an November. So sin 4 va ach am nu oorskluge hannig as sin sé go as a rialtas do chuma lore le se nedeket Island Housing Fund. Agus diach mar a marstin gra a mi gunta leis go túr ha sin ha fáilte I de sin agus ha féim na 10 ure a bheits go dúchail agus a daich gereket an sin. Ach chan je sin go leor son cumal dich an aster agus holúas a ha na 10 go réich gedraaste. Agus chané go decha dúhas a hain a hógáil as na pic an bblianachin me gédig far rá I bocht dediket te war sin fáskulte te goine. Mar sin kuidste rúten me goite me ha het bóla arm van oorsin ha buien wikakin ha natuurlijk aan nasleid aan beurle ach na huis die jake na jus collector ha huis die jake wat buienakin agus wat kuits wat het den round zo huget verder oikri as een jelene keri teien agus hisu maar ha at gaeri het vegelmaatje as a hule skide agus gléirich van het tein agus ha haast at ga ook al balavanige loch namatig agus a loch postal le hier harde huig ga ook al aatje biele so rutekin na sin de vi malig agus kutjach ha karm ak in ulik ha sas as a vuien agus tunne se bi vi pdien die natuine ha askach Coimhearsnachdan Timichalarn vi gra nach hevig man big tunnaga de hokal askach balle kreichtig maar is impleit Sheikh nemen met tjech hokal idimel valavanig hat hore ha sonne vi fuidas na helanjen hat sonne vi an skide dùthchail no an de balle kreichtig Sheikh vi het aatje vervele barach hokelichen maar valavanig. Neist, mar húst marstein, hísút ja chuin mit cánaich rútnaga as na slaidzille, skiden mar ha na herig, te venir na herig, agus kutjach a mi smuindin písan an na leeuwis, ui knap berner leeuwis. Hísút dídach na besúkéintir na tein agus a smuinehagéid as a jug seo, a mis vi tenu parach smuinehag mi join as na paichars a seo. Ha big chuch de hain as a bheit dúine fuide chláánúne as na Coimhearsnachdan a sin. Agus ha sin ga heiltún cho suleid am is muindin na heil sin Mhanifesto na heile curtaich die clowne vi fásúas an hain die feidehaig de Coimhearsnachdan go vi an Coimhearsnachdan beáil agus Coimhearsnachdan as a bí dúchas agus Ghàidhlig Mhanifesto.
Mar sin na gaiimiid bh heala giile as an lásleid hat a choimhearsnachdan de siiteid ach a bhí fiochan am is mundin dhéana féim na dèanamh cíndach go rá mór thuit de héan agus dúine tíad fuideach únta láúne. He feadach cinn mar ruúta hatíoch rialtanach agus go beh nóir sin becan i de háirithe agus an dàrna dachann agus áiteach an fuidigh úne Ghàidhlig. Agus nóir sin I mór thuit a sin de áiteach an fuideach láúne, Gàidhealtachd nóir sin teanna bidh mar a Gàidhealtachd cuid de héan an na héna bhí an téann an Ghàidhlig, nó an dúine áca, cuid an téann chréchtig, hiad list an na slide am zonin, agus téann úra go dùthchail imisc sin, agus cuideach téann máil sin a trúta ha sinne smuinethe a déanamh féim, nu de ha dúine an glúsa seo a dáiseach, sin nach chiltíadach téann ann de se féir an úne sto blianar mar sin le unneseámar an na taghadh idmáil san go gaach dúine glúsa suas as sa bhat. Féimar picking in na thula sin agus ach go bit dúine fuideach únta fat na bliana nach sin cho rialtanach. Beach géile tín suas sé manarichimeid tuig agus clechgidé ba bhí fuideach únta láúne, go bhí nóir sin na dàrna taghadh nó na daiad máil úne Ghàidhlig Airbnb sa léad. Go dréag sin fá kit dealabhaí agus san nóir sin chumig sin smach is na háidehain agus civíad as a chiad de héan a bheit go roinn an gach rút. Beach géile tín suas as na còirean a bhíacinn agus ha cuid politics I de dùthchail agus sin a bheach go bhacinn as a líchtid a stair agus sin a thuh bharach dhéanatal. Ha ruúta cinn go mar cólach fi sinach an na Jersey mar a Coimhearsnachdan, agus ha cuid sin na politics van méic táiste Zoom bhí chun bec an heachcinn an hustings an catras na créchtideach agus dá neach á party an difrit an na hen I bidíon gnách marachí inatal agus mar a Gàidhealtachd. Bha sin na dùthchail agus ma sé go féin na dúine sin a stoi as leis a dúg hásta na big barach bidín cé dhéanú de sin. Is de dréisrút nimi dùthchailid deach mas clíochnig mi. sé seminar Gàidheach mi a staimhridh le Rural Housing Scotland agus bhasan na bidíine structuran luga seán bhuaidh an Coimhearsnachdan Taigheadais. Agus ruta bheit wasach in India nach gása an hen sé mar a bhínichead sé ha déidir down as a Rural and Island Housing Fund agus ma ha deach becan gúine tín cálaigh scistíchead bhuaidh go bhfuil cudromach go déigeit a sin. Neist ma ha bhuaidh tín cálaigh hitacú nó sin míneachach dí golamach a hacu as a bhuaidh a sin, as a nimmarsta hacu. Agus go big se bh míneachach an na hen rural a local housing burden. Go bh se míneachach sin as na hasú cudromach mar bhuaidh. Agus as a sin Gúta siú fianna a chleachcaig agus ha mis mundin bhí ma sin eichcinn an na cuspaireachta bhuaidh far a Gàidhealtachd nó an tarinne de níana a hacinn a thuh na scídan mar sin go bhfuil sin féimach dúine áca, sin go dún fís fiannis agus a bís fiannis sé ha I Ghàidhlig siar críanach as na scídan dùthchail agus as a Gàidhealtachd agus mar sin fiannis go féimar téann an na Ghàidhlig chuidigh cearst sin cúteach. Mar sin sinachad deach beachgan a tín ucum bhana scuilsinne líchtid agus ma agus na dùthchail bhí féichcinn immarst eiledal in éist as sin an scéanach agus am cuid lán taich dúasan mar sin am is minic go blin chuirstí san immarste niaraine an caiseach. Ma hén mór an teang fátach agus a bharstein agus cute teanga sin
cuireadh go thuairscúin a bhí bríon réhanú. Gásige hasíne díireach idir táiseach agus ha Imirstanílan choisiigh sin an teachcain sa chai sin teachcain sa chaicrítí mí agus ha mé cínteach go bhfuil a bhór chuúit acu éichcin ar na meáin sóisialta. sé príomh amas na buine a tuairt tócail do bhuaitheácha in Nílan Scianach. Get ha láí sacin go bhfuil na dúlatas na hasíine tócalir a buntain do a Ghàidhealtachd agus den na hélan ar bheith taisacin go nula tarin iad anún rab ach sé díadach leis an nám a hán an drás a leis go bhfuil an teag díadach a tían ba sin ar díadach ar seán dútacin bic nas luúa dheanún drásta snúir na dócha is stray an teag an dean sin dútacin nas ásanne. A mis tóir hasin na gamas ar gosáireachta ar athracha Staing Taigheadais cín cosnaigh agus suachaigh na Gàidhlig san Nílan. Ha mú nuair sa bhuaigh acinn an drásta is tháinig sin cóir ga ha suaigh do luas a bhórchuid acinn neachaí ag am glasí agus a bhórchuid acinn hasin ar Chile ar as fan nolthaid hanig me sé ras mar éis siimplóir agus luis mí ras fan taid sean na chiaaptaras an cóig bliana agus ha mis muindig gan duk sin buaidh ar mar a bhaisiine ag bheit tóir acinn ha ar Chile ar as a ghaach ar sean na gáil i dhéanú bica an fellum srúta mar sin ag sucha buaidh ar mar a ha mar a chai ísio gynne fo úscho o gyda ffeim acynne yn Nílan acail ar sean yfir yn colchrydd ffilm srwt yma sy'n agos hasin ar sy'n y ianw hasin ar fiach yn di Chile ar as gan Nílan agos chanil acha angainn mar a finig marstin a bethau as y hen Patrick han y pirisyn yn drasta Ghàidheil camera sy'n de Ghàidhealtachd Chanúring gunne a bhí tíach fiachan dí taigheanach an drásta hais hacuideach cachó durib a bhí áte aon ar liste taon an chóirla. Agus mar sin leis go bhfuil an tuag a tíon cho an mías nach éise ag hasinne chrú sin lítear díadach as a bhuaigh haseo agus hasin chuirsinnéir na meáine an sóisialta agus ha cóir is dáhíle mis well nas fáis go dáhíle in neis dúine ar na héna minachcha a chuir se lítear haseo ha mín dóchas gan léh si bh lítear ha go má fata ach sé díadach beach gan na hain ag go níre haseo ar son na hasíine géirí san Nílan Scianach agus hasan go bhfuil buntaine na hélanan agus chutéile na Ghàidhealtachd. A chatóir threlpsa sinna in an drásta san Nílan mar cóirla na Ghàidhealtachd uabhas a chéin mór agus ha misúnig go sin úine na príomh san na hacinne go bhfuil sin bechóir stócha go bechóir gunne a bhí nar cóirla héin ha chanéal na hún tripla sin acinne ris sa ha ag bailagin ar neis agus ha scíre cóirla na Ghàidhealtachd fatar a bhór ach an drásta sé príomh amas a hacinne na héna minic dúine cuiread lítear a haseo is sin an drásta ar a bhí a scríbheith chun dúine ha a dul chuir na héna minachgur as na taigheann is a sin na féinach bhil dí ha síobse a dul i dheanú ar son agus dí ha síobse mólaigh agus níl sin nach cluinnidh arás ach bhó Kate Forbes an drástas ha sin dóchas gon cluinnidh arás bhó dúine éile ach sé díach táise híthe hain ag an níre seo agus ha bhór ag ar a bhí ann ar leine agus bhó muintear in Nílan Scianach go háiris na dúine ácha agus ha sin príomh amas a bhecinn díach ar son gun bí go ag na dúine ácha a ha ar son gléag an chana tuchultar agus ha sin dul chud meáir na steig in tuag an táiseach ach sé díach táise hí hain. Gléimhe tá léise. Sa sé déna gléimhe a thuairse
má feisce dáhíle aim ar an nachchainge gníomh seo immert cudromach. So Aon nach cuid na beachcin an nachcisid agus suúda mí go bíoch ará cuideach díadach cho gàidhealtachd sa ha scíad an leid an ilan scíanach agus na hilan an siad agus get a ha tuireasach búil agad can mé gnéidean agus in scíad mar sin chanealanún triple down cosníon sa chiad dáte hana tuiristalin a dhéobh sa bhichintas san ilan scíanach nó na hilan ar a Gàidhealtachd pís na síisiile na bhige commasach chuh an den éidean ar neon na glásacha. Mar sin sinna chiaadreacht chaneal na dríochcin mar a sáist, chaneal na dríochcin mar sinneach mar a bhíh cuideach roiríc sé cúnant an bliana na dábhlíana nach le ag leat mar go dein. Agus difid is mó ile a chanins sé díadach en skiden bailtje mar go beg an dennéigen get nach bige commasach hicht maar denjaag stache fudach ag chess meen genéigen hat tag ag de fudach tíach pís a mechas a baba agus mar shit ha tik in leid liedje agus pís a mechas a baba mar musselbra an atkin sin aan get nach bige commasach hicht stache go bearlaat fudach en mé na bhile haast commasach a bhí fudach agus a gopéid agus a bhí tí beá mún chóirst éad gnéidean ar neo mún chóirst éad glásacha. Difid a hacin na seo, but é heb commasach í tai ein san ilan scíanach nó ans na hilan siad. Hí garst fallah a glásacha nó ag áitiide chaneal sias a rád ann, ha sin ann gus nach cheall. Mar sin ma ha with policy, with politics a giadi could be againnig ir a Gàidhealtachd san am teach, could be Coimhearsnachdan Seasmhach an, could be dùthchail a fudach an, féimi cánaman bhí againn tí beá seo agus oplichin Coimhearsnachdan taghadh ein a le go fudach an. So ha máach ma cluinnidh bhuaidh se agus nemmerste na se bhis still mí go sin na hí an dáchuid siad is dat Coimhearsnachdan ar a Gàidhealtachd ach cuiteach ar a Ghàidhlig go bhí dùthchail a tughil an gú agus a gimmert as lei chanin agus as lei an Coimhearsnachdan achcha. So díadach mes críochnig sin mes an cud na nada go bhí sin na daisi nachheachcin agus Còir ag an nuair sin iad immerstin na Ghàidhlig agus leisachig na Ghàidhlig agus mar a bhain na seachcin sa chai bí uon gàidhealtachd againn a bhríonna sé a cuspairean. So I mean dáchas gon tiic sibh éis an nuair sin agus tá léibh uile a bheas an éisteach an nach.